tavuk arasındaki farkları size anlatmak istiyorum. Şu görmüş olduğunuz tavuk markette, kafeste yetişen tavuklardan. Bu da bizim görmüş olduğunuz, iddialı olduğumuz gezen tavuk. Doğal ürünlerle besleniyor. Görmüş olduğunuz gibi yağlarını ben size buradan göstermek istiyorum. Şuradan da alayım. Bakın aradaki farklara. Organik, gerçek yiyebileceğimiz tavuk. Pilavlarda, çorbalarda, dilediğiniz yemeklerde gönül rahatlığıyla yemeklerinizi yapabilirsiniz. İsterseniz dolabınızda stok da yapabilirsiniz. Doğallıkta sağlık var. Sağlığınız için organik köy tavuğunu kullanabilirsiniz.